السلام عليكم، أزول فلاون. Donc كما قلت لكم، troisième live تاع اليوم. Donc بدينا امام المجلس الشعبي الوطني تاع فرنسا، l'Assemblée nationale، ضد الزيارة تاع ماكرون اللي بغى يعني يحمي العهده الخمسة تاع الرئيس تاعنا اللي مات الله يرحمه. Deuxième live درنا في اوبرا امام المحكمه، يعني spécial ضد الفساد بالنسبة للملف تاع السراق تاع ولد قدور. من 13 juillet قدمنا ملف مع التقرير تاع السي أويحيى وسي مدرسي باللي هذا ولد قدور سرق 10,000 مليار سنتيم، وحتى الان لا العدالة الجزائرية لا العدالة الفرنسية ما دارت له حتى حاجه، يعني mafia internationale. راكم تسمعوا ولا لا؟ Mafia internationale. ودوكا رانا 200 متر على وزارة العدل تاع فرنسا بالنسبة للملف تاع القتال تاع سعيداني اللي حتى اليوم ما داروا له والو. يعني بغى يقتلني واستعرف باللي بغى يقتلني واستعرف باللي كذب، والوكيل الجمهورية ما بغاوش يدخلوا الحبس، normal عادي. وسمعتوا باللي خونا لطفي دراجي، هذاك البلطجي تاع 20 اورو اللي جاي يضربوا قدام دار تاعو، فات المحكمة الصباح، والوكيل الجمهورية في الجزائر العاصمة طلب باللي يخلص مخالفات 10 ملايين ويدخلوا الحبس شهرين. وهنايا في فرنسا هذاك القتال تاع سعيداني اللي ساكن في الدار تاع 20 مليار سنتيم، وعندي certificat تاع طبيب 21 يوم، النيف تاعي تكسر وذني هذه تاع اليمين ما تمشي، والوكيل الجمهورية تاع فرنسا قال باللي ما ندخلوش الحبس. شوفوا، هذا هو البرهان، هذا هو الدليل بلي فرنسا راهي تحمي في هذه la mafia تاع 40 سراق. ما نستناو منهم حتى حاجة يا الشعب الجزائري، هذه مافيا راهي تحكم. راكم تسمعوا ولا لا؟ هذه مافيا راهي تحكم، وهذه مافيا راهي تستعمر في 40 مليون جزائريين، وحكومة الفرنسية راهي تحمي فيها، parce que هذه المافيا راهي تعطي كل شيء لفرنسا. 65% من الغاز الطبيعي من ولاية أدرار راهي لفرنسا حتى 2043. وعلى هذا الشيء رانا هنايا باه 2043 باه نفهموكم باللي حنايا ما نسكتوش، حنايا ما ناش باغيين باللي يضحكوا على الشعب الجزائري كامل. نخدعوا الشهداء. حنايا ما نخدعوش الشهداء، ربي يرحمهم، ماتوا ماشي باه نسكتوا اليوم، ماتوا باه نوقفوا ونهضروا والنيف تاعنا يكون انتي كما يقولوا. فهمتوني ولا لا؟ Voilà. مافيا تحكم فينا، on va pas laisser ان شاء الله هذه la mafia تحكم فينا. يعطيك الصحة. راكم ساكتين، والرئيس تاع فرنسا راه جاي الايامات باش يدي الدراهم، يدي خاصة واحد 10 milliards de dollars غادي يديها من فرنسا. باه يكمل ال budget تاعهم. روح للسعودية دا وروح الامارات دا، فيقوا شويه. Oui, mais c'est là-bas. Ah d'accord. Ben, votre collègue nous a dit de venir ici. La police, ouais. Il s'est emmêlé les pinceaux, c'est ça? Il y a un quiproquo. Ah, quiproquo, très bien, mais c'est pas grave. C'est pas le même mot. C'est pas grave, ça marche. Ça marche. شوفوا دولة القانون، شوفوا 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 دولة القانون يا الشعب الجزائري، شوفوا الاحترام. حنايا عندنا الرخصة من ولاية تاع باريس، راكم تسمعوا ولا لا؟ عندنا الرخصة، وكي هنا في فرنسا عندكم الرخصة يحترموكم كما في البلاد. عندنا المادة 49 تاع الدستور، أي مواطن جزائري من حقه يدير وقفة سلمية على أي حاجة، على السكنة، على الخدمة، على الديمقراطية. بصح في البلاد ممنوع بديروا وقفة، parce que حنايا عندنا ديمقراطية ديكتاتورية. Nous avons une démocratie dictatoriale. راكم تسمعوا؟ يعني في الدستور كل شيء راه موجود، بصح في الصح ما كان والو. كيما انايا par exemple قهوة ما نقدرش نشربها في البلاد، قهوة ما نشربهاش في البلاد. 48 ولايه، الحكومة تاع 40 ما 40 سراق ما تخليش مواطن جزائري نكاز رشيد يشرب قهوة في البلاد. هذه الديمقراطية الديكتاتوريه ما تخلينيش نشوف العلم الجزائري يطلع. هذه الديمقراطية الديكتاتوريه ما تخليش نكاز رشيد يكون عنده اعتماد بالنسبة لحزب MJC حركات الشباب والتغيير. المشكل تاعنا وراه هذو 40 سراق، لو كان يشوفوا باللي الشعب تاعنا راه ساكت، c'est normal يتموا كيما هاك، يقعدوا كيما راهم، parce que الشعب الجزائري راه ساكت. الشعب الجزائري خواف، c'est un peuple de peureux. راكم تسمعوا ولا لا؟ ماشي كاع. انا سمحوا لي، هذا كي سعيداني بغى يقتلني، انا ما شفتش manifestation في البلاد باللي راكم ضد سعيداني، كاع رقدتو كيما هاك كذا ولا ما كاش؟ ولا لو كان معليش نقول صح، اعطوني فيديو باللي خرجتوا امام الوزارة العدل ولا في واد سوف ولا في الجزائر ولا في تمنراست، وروني فيديو باللي انتم ما كنتش قابلين باللي هذا القتال يقتلني، بينوا لي. Assassin! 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 Justice pour Rachid! Justice pour Rachid! Justice! Justice pour Rachid! Justice pour Rachid! Justice! Pour Rachid! Justice! Justice! Pour Rachid! Justice! Pour Rachid! Justice! Pour Rachid! Justice! Assassin! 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 Bonjour monsieur, est-ce que vous connaissez Saïdani, le tueur? Assassin! Criminel! Criminel! Pour Rachid! Justice! Pour Rachid! Saïdani assassin. Direct! Assassin! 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 سلام عليكم. Vous connaissez monsieur Saïdani, le criminel, protégé par la justice française? Bonjour madame, est-ce que vous connaissez Saïdani, le criminel protégé par la justice française? Je suis étranger de ce Ah ok, nice to meet you. واش رايك؟ واش راكم تقولوا؟ تعرف سعيداني ولا لا؟ اللي بغى يقتلني، العدالة الفرنسية راهي تحمي فيه. قلت لك العدالة الفرنسية راهي تحمي في القتال تاع سعيداني، هو الرئيس الحزب تاع ال FLN. يعني ما 72 jusqu'à maintenant. هذا هو المشكل، كاع زريعه واحدة. C'était le seul vrai président, c'était فرحات عباس. الله يرحمه مسكين، الله يرحمه، c'est vrai. دوها دوها. والله لا هلكوها، ما خلاو فيها والو. يعطيك الصحة. Bonjour monsieur, vous connaissez Saïdani, le criminel qui a voulu me tuer, qui est protégé par la justice française? Alors c'était le 6 octobre, c'est le fils d'un responsable politique du FLN en Algérie. J'ai eu 21 jours d'arrêt de travail, j'ai le nez cassé, l'oreille droite qui ne fonctionne pas, mais la justice française refuse de le mettre en prison. Qu'est-ce que vous en pensez? C'est pour ça qu'on vient manifester devant le ministère de la Justice française. C'est délicat, j'ai pas l'histoire en entier. Maintenant, monsieur vont présenter. C'est des éléments objectifs, hein. C'est-à-dire qu'en France, au-delà de 10 jours d'arrêt de travail, d'ITT, vous allez en prison. L'agresseur va en prison. Je comprends tout à fait. Si ça a été fait en Algérie... Et non, ici, à Neuilly-sur-Seine. C'est à Neuilly-sur-Seine. À Neuilly-sur-Seine, oui. À Neuilly-sur-Seine, il y a quelqu'un qui a donné 10 jours d'ITT à notre pro. Moi, 21 jours d'ITT, oui. Un médecin légiste, tout à fait. Coup et blessure. Et il n'est pas en prison, c'est ça? Non, il est chez lui. Comme peine? Rien, il est à la maison. Il n'a pas eu de peine? Rien du tout. Il n'a pas eu une amende, il n'a pas eu... La justice m'a demandé de négocier avec lui. En gros, ils veulent m'acheter avec de l'argent. Vous avez négocié avec lui? Mais je refuse, c'est un criminel. Vous avez fait quoi comme procédure? Alors, j'ai porté plainte contre lui, mais la justice souhaiterait qu'il y ait une négociation. C'est-à-dire qu'en échange de mon silence, ils sont prêts à me faire un chèque. Et je refuse. Et je refuse. Et vous pouvez faire un appel, du coup? Bien sûr, donc il y aura une procédure. Oui, mais ce qui est incroyable, c'est que normalement, il est en mandat de dépôt, il est placé en mandat de dépôt. Et le procureur refuse de le placer en mandat de dépôt. Il l'a laissé sortir juste après. Il y a eu 4 heures de garde à vue, c'est tout. Ah bah, c'est dégueulasse. Et c'est la justice française. C'est dégueulasse. Ah, mais ça fait longtemps qu'elle est dégueulasse. Malheureusement. Maintenant, ça fait longtemps aussi qu'elle peut être juste aussi. J'espère. Il y a plein d'autres peines où elle est beaucoup plus juste. Mais malheureusement, je crois qu'il y a une entente entre la France et l'Algérie pour ne pas embêter les dignitaires du régime algérien. Ça, je ne connais pas assez en géopolitique pour le savoir et pour vous le dire. Il y a une convention judiciaire qui a été signée en avril 2016 qui protège les responsables politiques algériens. C'est ça qui est désolant. C'est pour ça qu'on vient manifester. C'est désolant, vous avez manifesté. C'est gentil. Merci monsieur. Bonne soirée à vous. Merci. Assassin! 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 Non à la visite de Macron en Algérie. Justice pour les keufs. Justice pour Rachid. Justice pour les keufs. Justice pour Rachid. Saïdani. Assassin. Saïdani, assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Vous connaissez monsieur Saïdani, le criminel? Saïdani. Assassin. Saïdani. Bonjour madame, vous connaissez Saïdani, le criminel, protégé par la justice française? Pour Rachid. Pour Rachid. Pour Rachid. Pour Nekkaz. Pour Nekkaz. Pour Nekkaz. Pour Nekkaz. Pour Nekkaz. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Justice. Pour Rachid. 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 Justice. Pour Nekkaz. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Saïdani. Assassin. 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 Justice complice. Justice française complice. Justice française. Française complice. Justice. Française. Justice française. Complice. Justice Française. complice. Française. Française. Complice. Justice. Française. Justice française. Complice. Justice complice. Justice française. Complice. Justice française. Complice. Justice française. Complice. Bonjour monsieur, vous connaissez Saïdani le criminel? Justice française. Justice. Française. Justice. Complice. Justice française. Complice. Justice. Française. Complice. Justice. Française. Complice. Bonjour monsieur, vous connaissez Saïdani le criminel? Madame, vous connaissez Saïdani le criminel protégé par la justice française? Il a voulu me tuer le 6 octobre dernier avec 21 jours d'ITT et le procureur refuse de le placer en mandat de dépôt. Alors que la loi dit qu'au bout de 10 jours, il doit être placé en mandat de dépôt. Qu'est-ce que vous en pensez en tant que citoyenne? Oui, je suis pas la tête là, je suis désolée. C'est vrai, vous êtes dure journée? Bon courage madame. Assassin. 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 Justice. Bonjour monsieur. Bonjour. Est-ce que vous connaissez le criminel Saïdani, protégé par la justice française? Alors, le 6 octobre dernier, donc il a voulu me tuer. De qui parlez-vous? Un monsieur qui s'appelle Saïdani, c'est le fils d'un responsable politique algérien du FLN. J'ai eu 21 jours d'ITT, je l'ai cassé l'oreille droite qui ne fonctionne plus, mais le procureur de la République française refuse de le placer en mandat de dépôt. Mais qui êtes-vous, vous? Alors je suis un citoyen algérien, Ah oui. voilà, qui lutte contre la corruption des responsables politiques algériens qui sont protégés par les autorités françaises. Et comme la justice refuse de le placer en mandat de dépôt, on a décidé de manifester devant le ministère de la Justice. Vous, en tant que citoyen français, vous pensez quoi du fait que la justice refuse d'appliquer ses propres lois? Là, vous me donnez trop peu d'éléments pour que je puisse porter un jugement. Alors, Mais je vous fais confiance, vous êtes très bien renseigné, j'en suis sûr. Mais je vous donne les éléments. Mais Au j'ai bout de pas 10 jours d'ITT, Sincèrement, chez moi, j'ai un train qui part gare d'1 heure, Ça dans marche. 25 minutes, faut que j'y aille. Bon courage à vous, monsieur, et bonne soirée. C'est gentil. Assassin. Justice. Complice. Justice. Justice. Assassin. Justice. Assassin. Complice. Saïdani. Assassin. Justice. Assassin. Justice. Complice. Saïdani. Assassin. Justice. Complice. Saïdani. Assassin. Justice. Complice. Saïdani. Assassin. Justice. Complice. Saïdani. Assassin. Complice. Assassin. Complice. Saïdani. Assassin. Justice. Complice. Saïdani. Complice. Saïdani. Assassin. Complice. Saïdani. Assassin. Complice. Saïdani. Assassin. Complice. Saïdani. Assassin. Complice. Assassin. Complice. Saïdani. Assassin. Justice. Assassin. Justice. Complice. عليكم السلام، واش راك خويا؟ خير. لاباس، je suis passé là, Oui. je vous ai vu, je me suis dit je m'arrête tout de suite là. والله بارك. Je suis arrêté là pour vous voir. يعطيك الصحة خويا. Force, force, le seul mot que je peux dire, force. Merci beaucoup خويا، بارك الله فيك خويا. Zéro, que c'est n'importe quoi, la vérité. C'est grave. واش رايك تايا؟ واش رايك؟ Moi, je dis, franchement, c'est l'image du gouvernement. C'est l'image du gouvernement, c'est l'Algérie, quoi. C'est dommage que ce soit comme ça. C'est dommage que ce soit comme ça. L'Algérie, elle a du potentiel. Mais voilà. Toujours, on va dire, on peut même appeler ça de la sauvagerie. Toujours, il y a les nerfs, tu vois, le sang chaud des Algériens. Faut pas le montrer, tu vois. Surtout lorsqu'ils représentent quand même une image. C'est le gouvernement. C'est dommage, quoi. C'est dommage. Et pourquoi la justice française ما دير والو؟ Pourquoi? Et pourquoi ça s'est passé en France? Ça s'est passé en France, mais elle s'en fout. Pour elle, c'est les affaires algériennes. Pour elle, c'est des affaires algériennes. Même si ça s'est passé en France, elle s'en fout. Ça normalement يعني القانون الفرنسي Oui, يطبقوه la هنايا. loi, normalement, elle dit tout ce qui, voilà, c'est la France, tout ce qui se passe en France, peu importe. Mais après, je sais pas si peut-être ils sont coupables, mais la vérité, ils s'en foutent. Ils s'en foutent. Pourtant, il y a des vidéos, il y a des preuves, il y a des certificats tout. médicaux, Il y a quelque tout, il y a chose. des plaintes, il y a tout, mais elle s'en fout. Elle tourne peut-être qu'elle veut même pas réagir. Et à mon avis, je pense que c'est bien. Pourquoi? C'est parce que ça part loin, en fait. C'est que cette histoire-là, si elle réagit, elle va réagir par rapport à ça, mais en Algérie, ça va faire du bruit entre le ministre des Affaires étrangères, le gouvernement, etc. Ça peut avoir des répercussions. C'est peut-être aussi à cause de ça, quoi. C'est pour ça qu'elle ignore, peut-être qu'elle elle veut pas savoir la vérité, elle tourne la tête, tourne le dos. C'est peut-être pour ça. Quitte à se discréditer par rapport à la population. Quitte à se discréditer, ouais, c'est par rapport à ça, moi je pense que. Après c'est dommage, c'est dommage. Mais La solution, ça serait quoi alors? شنو الحل؟ Ouais, renouveler le gouvernement. Ça ما بغاوش يخرجوا، ما بغاوش. Bah, ça c'est le problème, ça. Ça, même en 2030 ils ne voudront pas, même en 3000 ils voudront pas. Ils voudront toujours. C'est comme l'histoire du président africain là récemment. تاع موغابي تاع زيمبابوي. Ouais, je crois, il a خرجوه. 93 ans. Ouais, mais il est Ils sorti. veulent le faire sortir Aïe, malgré tout. C'est bon, il est Ça y sorti. Aïe, c'est bon, voilà. Après, je Tout sais le pas monde combien sort de sauf temps. en Algérie. Tout le monde sort sauf en Algérie. En Algérie, ils pensent qu'ils ont un passeport pour l'éternité. Franchement, je respecte notre président Bouteflika malgré tout Ça, ce il qu'il est a mort, fait. الله يرحمه مسكين. Mais franchement, on sait pas. Peut-être qu'à l'âge de 130 ans, il sera toujours président. 150 ans, il Bah sera oui, toujours mort, il président. Sera toujours président. C'est ça. Surtout Après, si la France, elle soutient. Surtout si la France, elle soutient et ses partisans aussi. Voilà, على بالك بلي Macron, il va aller en Algérie le 6 Ouais, décembre. J'ai entendu, ouais, comme quoi sur Ennahar TV qu'il allait partir en Algérie. Ouais. Il va voir un président mort. Après, franchement, moi, je peux pas dire parce que je sais pas. Mais Ah, c'est Ould Abbas qui l'a dit, Après, moi, le la seule secrétaire chose que général je sais, du La seule chose que je sais, c'est que du quand je regarde FLN. La télévision et quand ils nous montrent le président, c'est des images de 2013, de 2012. Après, même 2009. Après ça, franchement. C'est malheureux quand C'est même. malheureux, là, c'est malheureux. C'est dommage. C'est un pays qui a du potentiel. C'est un Bien pays, sûr. franchement, كل خير تاع سيدي ربي. والله لا عنده كل شيء. ça, à la frontière tunisienne, algérienne-tunisienne, mais il n'y a rien, malgré que c'est il y a Où ça, des سوق أهراس؟ À côté de Souk Ahras, ouais. الله يبارك. Khenchela, Khenchela. Batna, Eh, الله يبارك. Annaba. على بالك la première marche que j'ai faite, c'était de Khenchela. Khenchela à Alger le 1er novembre 2014. Voilà, bah, je pense que j'ai déjà entendu ça sur internet. Voilà, Mais يعطيك c'est الصحة. dommage parce que on a un territoire, un pays qui a du potentiel dans tout. Mais Il y a malgré tout ce qu'il faut. Ne serait-ce qu'hier, j'étais sur internet, j'ai regardé, j'ai fait une comparaison, j'ai mis Algérie avec la comparaison avec le Maroc. Et là, on voit que la seule chose où l'Algérie elle est supérieure par rapport au Maroc, c'est les forces militaires. C'est tout. C'est tout. Malgré que c'est un pays qui a du. Tout le reste ما عندنا والو. Tout le reste, que ce soit le chômage, que ce soit l'évolution, que ce soit. Si on a autre chose, on a le حليب, la drogue. On a du lait avec du كيف. Le كيف, la drogue. On a Moi, du je lait sais bien algérien parce avec du كيف marocain. Moi, je le sais bien parce que justement, où j'habite en Algérie, à Tlemcen, c'est une wilaya qui est réputée au niveau de la mafia. Que ça soit de la drogue, que ça soit aussi l'essence, le pétrole qui part illégalement en Tunisie, etc. Mais malgré tout, c'est pas, on est en 2018 bientôt, إن شاء الله. إن شاء الله, ouais. Quand je parle de bled, j'ai l'impression qu'on est toujours en 2005, on est en 2000. Ouais, pas de changement. الله يجيب الخير ان شاء الله. إن شاء الله, إن شاء الله, En tout cas, c'est ce que je souhaite, moi. إن شاء الله. En tout cas, merci beaucoup de vous être arrêté, hein. يعطيك الصحة خويا وبارك الله فيك, hein. Ça fait plaisir. صحيت خويا, merci beaucoup. C'est gentil. السلام عليكم. واش راك؟ خير؟ Vous allez bien؟ الحمد لله الله يهنيك. Très bien. J'ai vu le drapeau algérien, donc Ah, là, on est tous algériens ici. Vous savez pourquoi on est là aujourd'hui? Justement ce qui se passe avec la visite de Macron. Entre autres, oui, tout à fait. Le 6 décembre. Qu'est-ce que vous en pensez? Président. Oui, qu'est-ce que vous en pensez? Bah, ça n'a pas beaucoup de sens. Et pourquoi il y va? Ah, bah, il y a certainement des intérêts, hein. Donc, Des il y a plus de principe alors, il n'y a plus de principe. Ça fait longtemps, hein. L'Algérie a souffert de ça, hein, pendant 10 ans, hein, pendant la guerre civile, hein. Tout à fait. La guerre civile, elle n'est pas venue comme ça par hasard, hein. Elle a été beaucoup Organisée. Organisée de l'étranger pour déstabiliser l'Algérie. Mais là, on voit que les autorités françaises soutiennent la mafia algérienne aujourd'hui. Pourquoi? Par intérêt, certainement, c'est sûr. C'est par intérêt économique, hein. C'est économique. Alors, je ne sais pas si vous êtes au courant, j'ai été agressé le 6 octobre. Voilà. Et comment vous expliquez que la justice refuse d'emprisonner ces criminels? Bah, parce que la justice, elle est aux mains de l'État. L'État fait ce qu'il veut, et il intervient. Même si on pense le contraire, mais il intervient. Donc la France prend le risque de décrédibiliser sa propre justice au nom d'intérêts économiques. Et ça serait quoi la solution alors? En tout cas, ça fait plaisir de voir des mouvements comme ça parce que Merci à vous. les Algériens, on aurait voulu un pays autrement dirigé. إن شاء الله, mais ça va bouger doucement, إن شاء الله. On s'est donné 20 ans pour que ça change, إن شاء الله. Et la seule chose qu'on a, c'est qu'ils meurent les uns après les autres. Ouais, mais les enfants prennent le relais, c'est ça? Non, c'est pas pareil. C'est vrai. C'est pas la même chose. C'est pas كيف كيف. Ça descend d'un cran à chaque fois. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai. Ouais, j'ai vécu dans ce pays, je suis pas né en Algérie, hein, mais j'ai vécu dans ce pays pendant de 80 jusqu'en 90, jusqu'au Pendant 10 ans. Jusqu'aux événements. D'accord. Tout un d'événements qui m'ont fait revenir en France. Et voilà, bon, bah, j'ai vu les difficultés de ce pays. J'ai vu aussi comment la France est intervenue avant pour soutenir tous ces extrémistes et ces gens qui commettaient des atrocités chez nous, jusqu'à ce que le gouvernement bascule avec la mort du président Boudiaf, الله يرحمه. Oui, surtout 92. en France, même en France, lorsque le gouvernement a changé et qui se sont mis à poursuivre ces gens qui étaient réfugiés. Ils étaient des réfugiés politiques alors qu'ils faisaient des attentats chez nous. Vous parlez des extrémistes? Oui, des extrémistes. Tout à fait. Les La extrémistes France connaissait islamistes. les caches d'armes, connaissait plein de choses comme ça. Avec Pasqua à Et l'époque. avec Pasqua, et il laissait faire. C'est le ressentiment de l'indépendance algérienne. À mon avis, c'est voilà. Ils voulaient se venger. Ben oui, bien sûr. Mais là, ils se vengent là aussi, hein, Ils se vengent aussi. en laissant l'Algérie mourir à petit feu, en voyant sa jeunesse fuir dans des embarcations de fortune ou implorer des visas pour sortir du pays. Oui, parce que le pays économiquement, il va pas bien, hein. Mais il n'y a pas d'économie. Il n'y a pas d'économie. On a juste du gaz et du pétrole. Qui disparaît aussi, petit à petit. Et il n'y a pas de remplacement et le pays va sombrer dans le chaos. La seule richesse de l'Algérie, c'est la mafia. Et les seuls diplômés, c'est les diplômés de Il suffit corruption. chercher les noms d'emprunt des grands hôtels parisiens. Oui, tout à fait. Il y a beaucoup d'Algériens qui en sont propriétaires. Exactement, tout Des à fait. richesses de 50 ans. Des milliards en 50 ans. Et la France les protège. Vous savez qu'on a porté plainte ici contre des voleurs comme Ould Kaddour, le président de la Sonatrach, et la justice française le protège. Non, mais ça me Elle protège les criminels comme Saïdani, elle protège aussi les voleurs comme Ould Kaddour. Mais pourquoi elle protège? C'est sûrement par intérêt, je suppose, non? Exactement, c'est à cause du pétrole, du gaz. Parce que la France a 65% du gaz algérien jusqu'en 2043 à Adrar. C'est malheureux. Une bonne raison. Mais ce qui est étonnant, c'est qu'ici, c'est un état de droit, ils nous laissent manifester, mais à côté de ça, la justice, ben, elle s'en fout. Elle fait son travail. Chacun fait son travail. D'un côté, ils donnent des autorisations pour manifester, et d'un autre côté, ils font ce qu'ils veulent. C'est paradoxal quand même, hein. En tout cas, ce qui est bien, c'est qu'il y a quand même des gens qui défendent l'intérêt algérien. Non, الحمد لله. Il y en aura toujours, Il y en aura إن شاء الله. toujours. Il y en aura toujours, Il y a إن شاء الله. des hommes. Voilà, الحمد لله. Des hommes et des femmes, الحمد لله. Les hommes et des femmes, الحمد لله. En tout cas, merci beaucoup, oui. Parce qu'il faut se rappeler ceux qui sont morts pour l'indépendance de ce الله pays. يرحمهم, tout à Voilà, fait. Exactement. الشهداء الله يرحمهم. Et donc ce pays ne doit pas sombrer comme ça. On va pas le laisser sombrer, Et il ne إن شاء الله. doit pas sombrer, voilà. C'est cette prise du FLN qui a d'ailleurs fait, c'est lui qui a commis cette erreur de faire des élections et qui a mis le pays Dans le chaos. Dans le chaos complet. C'est À vrai parce que dire, si la légitimité qu'ils recherchaient en pensant qu'ils allaient se faire réélire alors qu'ils étaient bannis par le peuple depuis longtemps parce que les gens souffrent de ce gouvernement, eh bien, le résultat, ça a fait 10 années 10 années de massacre, 10 années de guerre civile. Ouais, c'est vrai qu'ils ont modifié la loi électorale de façon à pouvoir être majoritaire au premier tour lors des élections de 91 et ça ne s'est pas passé comme prévu. Bien sûr. Et c'est pour ça maintenant ils ne laissent plus personne manifester en Algérie, c'est interdit. Interdit, il y a plus de. C'est une démocratie dictatoriale, l'Algérie. C'est-à-dire, sur le papier, c'est une démocratie, mais dans les faits, c'est une dictature. En tout cas, bravo. Merci. Bravo à votre. Merci, vous aussi. Je vous soutiens complètement. C'est gentil, merci, بارك الله فيك, c'est gentil. Au plaisir. صحيتو. شحال راهي شحال؟ احنا قانونيين. Jusqu'à quelle heure? 5 minutes, on a 5 minutes. Il faut que tu fais un discours pour tout le monde et Voilà, la cause. exactement. Très bien. Et roi. هيا. 5 minutes on a. Saïdani, assassin, justice, complice, Saïdani, Assassin. Assassin, Assassin. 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 Justice, Assassin. Justice, Assassin. Demande, je te- Justice, complice, Saïdani, assassin, justice, complice, Saïdani, assassin, justice, complice, Saïdani, Assassin. complice, Saïdani, Assassin. Justice, complice, Saïdani, Assassin. Justice, Bonjour monsieur. Vous savez Qui c'est l'assassin? Justice, Qui est l'assassin? Alors, Saïdani, c'est le fils du chef du parti politique algérien FLN. D'accord. Est-ce que vous connaissez le FLN en Algérie? Oui, bien sûr. Alors, ce criminel a son papa qui a acheté un appartement avec l'argent qu'il a volé au peuple algérien qui coûte 1 million d'euros. Et comme on lutte contre la corruption en Algérie, nous organisons régulièrement des manifestations devant les appartements de ces criminels. D'accord, j'ai compris. Alors le 6 octobre dernier, ce monsieur a voulu me tuer. J'ai eu 21 jours d'ITT, j'ai eu le nez cassé, l'oreille droite qui ne fonctionne plus, à Neuilly-sur-Seine. Quand vous avez déposé plainte? Absolument. Normalement, selon le droit, la loi française, après 10 jours d'ITT, cette personne doit être placée en mandat de dépôt. Le procureur de la République de Créteil refuse de le placer en mandat de dépôt. Si c'est à Neuilly-sur-Seine, c'est pas le procureur de Créteil. De Nanterre, pardon. De Nanterre, pardon. Donc le procureur refuse de le placer en mandat de dépôt. Et il a même souhaité qu'il y ait une négociation Le financière. procureur, hein, qui le place en détention. C'est le juge. Oui, c'est le juge. Voilà, mais sur proposition du procureur. D'accord. Voilà. Donc le procureur, avec le juge, refuse de le placer en mandat de dépôt. D'accord. Et à vrai dire, c'est le parquet. Le parquet qui refuse. Et ils ont même proposé qu'il y ait une négociation financière. En clair, je cesse les poursuites judiciaires en échange d'un chèque. Ce que j'ai refusé. Et malheureusement, la justice française refuse de le mettre en prison, ce qui est complètement en contradiction J'ai avec la loi compris. française. J'ai compris vos revendications. Alors qu'est-ce que vous en pensez en tant que citoyen? Ah, j'ai pas d'avis parce que j'ai pas En tous tant que les éléments. citoyen, j'ai dit. Ah, je vous ai pas donné tous les des éléments. éléments objectifs. Vous m'avez donné Je vous ai donné 21 jours d'ITT. votre version. Non, c'est pas une version. Il y a des vidéos. Il y a des vidéos. Des vidéos que la police a vues. Parce que Je réserve ma vision des choses. Bon, voilà. Donc, je vous souhaite bon courage. C'est gentil. Merci monsieur. Bonne soirée. Discours Oui, avec l'autre, oui, pour tout à que fait. les gens إن شاء الله. Très bien. Allez, بسم الله, je vais faire ça avec ça. Non, هذا لله. السلام عليكم. Bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen. Nous avons décidé d'organiser cette manifestation devant le ministère de la Justice français. À cause d'une affaire du fils du principal responsable du parti politique algérien, le FLN, qui s'appelle. Cette personne a tenté de m'assassiner le 6 octobre dernier à Neuilly-sur-Seine, au Hugo, devant un appartement d'une valeur d'1 million d'euros qui a été acheté avec l'argent du peuple algérien. Nous avons, depuis 3 ans, 64 anticorruption en France contre les responsables politiques algériens. La difficulté vient du fait que depuis le 10 avril 2016, la France a signé une convention judiciaire qui protège les responsables politiques algériens contre toute plainte contre ces responsables. Ainsi, la France et les autorités françaises se sont rendues complices des responsables politiques algériens véreux. Et c'est à cause de cette convention judiciaire que ce criminel de n'a toujours pas été placé en mandat de dépôt malgré cette tentative de meurtre, malgré un certificat médical de 21 jours d'ITT délivré par un médecin légiste. La vidéo qui sont accablantes et qui prouvent que cette personne a délibérément tenté de m'assassiner dans le hall de l'immeuble situé au 15 boulevard Victor Hugo. Malgré l'enquête de la police qui a pu déterminer avec clarté cette tentative de meurtre, malgré les actes criminels qui avoir voulu me tuer, qui a avoué avoir menti, il a proposé de me donner un chèque. J'ai refusé, bien évidemment. Nous allons manifester rapport du ministère de la Justice afin que le droit, que la loi soit respectée et ce criminel de Saïdani soit entre quatre murs dans une prison française. Et ce n'est pas responsable de la part de la justice française de laisser un criminel en totale liberté. Et voilà la raison d'être de ce rassemblement que nous organisons aujourd'hui aux abords de la place Vendôme à Paris. Merci beaucoup. بارك الله فيكم. Merci. Bon, Rachida. Merci. Non, Macron, justice, allez. Pour Rachid. Justice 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 pour Rachid. Justice. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Saïdani. Assassin. Justice complice. Justice. Assassin. La France. Complice. Saïdani. Assassin. Justice complice. Saïdani. Assassin. Justice complice. Saïdani. Assassin. Justice complice. Saïdani. Assassin. Justice complice. Saïdani. Assassin. La France complice. Saïdani. Assassin. La France complice. Saïdani. Assassin. La France complice. Saïdani. Assassin. La France. Assassin. La France complice. Saïdani. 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 Saïdani. Assassin. La France. Complice. Saïdani. Assassin. La France. Complice. Saïdani. Assassin. La France. Complice. Merci mesdames, messieurs. À demain et après-demain. Voilà. Voilà, بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. نتلاقاو ان شاء الله السبت. Donc on se donne rendez-vous le samedi 25 novembre à 15h devant le domicile acheté avec l'argent du peuple algérien, avec l'argent volé au peuple algérien, au 15 boulevard Victor Hugo, métro Les Sablons, ligne 1. Et nous ferons une marche entre le domicile du criminel de Saïdani jusqu'au domicile du voleur d'Ould Kaddour, 22 rue Ancel, à Neuilly-sur-Seine. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة وتحيا تحيا تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، قسما بنازلاتنا حقات دماء الزكيات الطاهرات والجنود اللامعات الحافقات الجبال الشامخات الشامقات، نحن صرنا في حياة الأمهات وعقلنا، فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا. Merci la police. Merci beaucoup. Madame, viens, dis un mot, madame. Ne vous inquiétez pas.